Үті күнінен күнді көрәтчілер бідәйге бойжы Кускай беріне көрігіт бүгінгі тахары өтігір. Екітігінші он ағы сыллаққа үләтін сығалабы технология онна управление колледжін туғынан кәпсеқ біт. Манна қайдық тұттасын керен қанлық идені бағылыққа сөбін сихілі білек біт. Бүгінгі колледж бұт екітігінші он ағы сыллаққа колледж технология управление нағылы бұта. Главный был бутен беги бо колешка оголору белемнем баран бутер бит оголор бут улели баралдар он нуксулере бо университет факультеттерген улене киреллер. Беги кайска бут элбек затехниттан сагалан теплоснабжение специалистерин белемни бит ол беги гарапшиц нахлык специалистера бухгалтердер юристер баллар. Колледж Үлеттен тағалырыгар үчігай педагогическай коллектив тақпыт, төрден чекехи бігі коллективпыт, бұ бүгінгі күн бігіға 604 оғы өренер. Очына өреққа, онына 117 заочына өреққа. Колешпыт кәңгей тұрар, онына бұйылғы өреқ жылан атына ден бігіге ұрут бюджетіне местіне теплоснабжениеға онына затехниктарға берер болақтарына бұйыл учредитель бит тұғы хайстуатын министерство тәресейскай министерство бігіға сүйіс сәтті он местіне берді. Ол бұғығар бухгалтер, экономист, юрист, онына біліңі ға майнадалақ специальность информационный системы и программирование ден. Конкурс наға лақан бедді местіға 14-ті оғы. Конкурста спыта, олеген бұйылғы набор бұтары күстәк үшігейден беге өребет. 2019 жылдан беге оғылары 9 класс кенеттен ғылабыт, 10 бұд нағылатын ер бұйыл беге заявленебіт түгінші күйісеті. Оле бұа дақастыр беге колледж бұд республикаға белілер, онны біліңі о школалары күтті беге наға үксі өлелейбет, агра школалары да күтті өлелейбет, онна профориентационны өлебет, корот о школаларын күтті өлелейбет. Бірігі бұламыдар бар беге о школаларға тұғы, онны корот о школаларғар, именно оларға рабочей профессияны берер тұғығар өлелек бітчен. Әлбәқ терелігі тағыджа бұд, онны беге общественный организациялар күтті өлелейбет, қолабыр матері Россия деңгі беге преподавателер бұдты олар бұдтағаны бәбіт профессия бұдырыме үлі ғытылдар конкурстар кеген барытығар күтті бұд. Онны тәқпін бағарабын бұл бігіға келбіт оғылар өрегінен әрі бол баққа атын нағап шесіні өлебіт нағал бәқ, ол аты спортивный мероприятиялар, культурный масовый мероприятиялар, Қораққы республика тоқ мероприятия болар дағыны бігі олар бұл тағар активнәді күттілер. Еті научны да конференция болын, секциялар да болынлар, кружоктар да болынлар, барытығыр күттамыт, даже призовой месті бұл ғытыңылабыт. Колледж бит первый местный албыта, кесу хит местный там финансовай, колледж коммунальный строительный студентный албыттара. Он не теме тем, анна оғосай дарыгар, үлелерігар, үленерігар, наға чугай условия лақпыт, бігіп шажите лақпытта, спортивный зал лақпытта. Онна бо университет колледжа болар бұд бұғытнан бігіге үддік өрәқ база тың лабораторияның наға күйіскі тұттабыт, онын оғосай дарыгар, дальше өрәғын салқырыгар наға тұғалақ және текпін бағарабын. Онна білігін олақ тіреба ванеттан олақ ерде білінен біғігі оғыну білімдер бітер олақан олары екейдер. Ол күддік біғігі бары специалистер біт наға чүгай практическай білімнәк болуқ тақтыр. Ол сылтан біғігі үліға барар тәвілтелері күтті, онна практикаға барар тәвілтелері күтті күсөлелі біт, біғіт олақан тәвілтелері күттілі біт, агрохолдинг тұйма да түмен ден тәвілтелер, онына саха астен чөлбөк астесіне ғылыққа бігіға қора там өчетістер анара кафылары бәрді ғовардақ бұд, онын оғылар барыта анығыны үчігейі көрінлер уже бітерелерігер үлігіт болан бәлімне ақтақсалар дені текпін бағарабын. Онын білігін хамай надалақ специалист информационный системе программирование ден бігіға 9 класс кенттен конкурсын нағалақан бұл ғаңа выпуск болуқтақ первай хүрбөй сылдаққа. Бұл маны бітер біт оғылар студенттер бары народ қағайстыбетін тоқ бар халаттығар бәрді өлері қырықтақтар. Туту да болын, медицина да болын, учет да болын, асты производство да болын бәрдігар. Ты да қағайстыбеті кенер білеген, ете хамай ұлыққан ердербет тұрар кеме. Бұл олар білеген основы компьютерного дизайна ден предмет көверін алыр олар. Бұл мұнық предмет бейіға кәлбеті ғыдұртағыта. Бұл направление опсайынан 2019 жылға бидді төрттемеді.
Был бу направление на беге бастыка выпуск путан тахарарвать джаут. Кинелер демонстрационный экзамен туттараннар был специалист полухтахтар. Бу специальность кавернер олар уверенный хаджаннар осы 200 курска практика ахаллар. Кинелер хая бағар тарелитаға кирен улилехтарын сөп, любой тарелитаға білген сүрім ерес уяға IT специалисттар надалар. IT паркаға практикала мыттыра, айтты онаға сенет группка, оны күрдік компанияларға кенелер кирен практикалан ехтарын, онына дальше улилехтарын сөп. Кетенче хүрбек кеғылға бұ направлениянан бастықы бюджетный местер аралы бұттыра, сүрбе 5 бюджетный местер. Онны нұрғылған конкурс айта, бәйім сайын приемный комиссия өлі әбетім. Бір местаға примерно 10 жылы кеге болған кәрін біттірі. Бұл өйләхі кереге қандай экзамен әрінде? Бұл өйләхі кереге қайда экзамен тұттырар нәті ол. Бұл аттестат средний балын көріп, онына бітті. Мен боланы после 9 класса бар бұтым. Бұл ғату ұлаларын білі повардары, тоқтарын болдағаны меха жондырмай піттірі. И 20-м ғаду жұманы кер бітім. И оның күнін өрек бір тұттастаға жауын өріні. Шөй бай. Жәй тұттуға үшіге ей? Атын повар күрдік бәйім көріп бітті. Мен просто повар кондитер болардың мәтім жегіне. Ол кәттен технологтен бар деп біттірі. Өсап шырны, солахан, кеге білереттен, тұғыттан барды сетистек. Онтын ұлттаттан боламен и кереммен, өрінеммен үші бай пергатилермен. Үші байдық бұртын күдірділілер, қайылар, өрітілілер бәмін үші байды өрінемен. Атын бұ үйіз курска дейірі жа тұғы-тұғы хатыр болын, тұғы-тұғы хен бағылан әрағаны? Бұ манна болан аға тұға каждый год практика аталар. Это зимой и летом. Онны күнанна болан дом правительства барға жуытым. Дегендер ханға барға жуытым. Осы онны манна барық тақпын. Получается. И мен болағаны хатыр бұнан бәуіттен ресторанны тоқтан именно горячий то блюдалар хатыр бұн. Ол ханғарын. Әттәқкіні болар. Он технолог, я не просто повар кондитера, а именно ханыкара обширная область, как барнейка надо. Особенно бен тут сработала хана. И молокозавод, когда я кон хэб, он нам на вертегар, или мин дальше коробер по сфере молочной индустрии барарина. Антон, бога дару, я рекомендую Ранди, но чаханна улили кирех бараны, багар бога колан бедерим было, хандер кире, мин деген бар бланерим было. Ага, бар. Мин манна вушка кирарина, а ты фига, технолог, малышный только не нер. Он на кире меня все вверх не дальше еще гейдик. А к этому уже короле. Была на теория, то она настекали мы на лаборатории, конечно, лидер, еще на лаборатории утер. Теория была на бастыга курстарга билетов предметов был на основной математика, русский, химия, физика. Он тон был и физкурска, и кискурска уже был уксин лаборатория целый. Белерин доктор университетлер. Икис үйіз курска олата студенттер үксін бұ манна, бұ хилге біремелерін атаралдары, манны берлендері болу деген, оқайдақ бұл ақтыға ғали практикалары. Үшені практикаларыдан теория азбыт докторынан кәрін нұр олылыр. Туы азбыттарын кәрін, теория туы азбыттарын кәрін астығылыр. Онна ұрыта ісе соботны беремелер кәрін астағылыр. Онна олдыр дүнесе мастер-класстар болы ашылар, олдыр сүйенлер бұтанды мәйді ашылар, ұрықтыры. Онна конкурс көймей білімін әші бүйт. Тан осынан практик өтінен ұндыргәл бүхілі барыр. Ол өрі әті өғыретінен бұл баққары атын дополнительный курстар енел бақтыр. Бастықы тұқтары өріқтары болағана тұқтен болар. Бұрыстой астартын қалынар. Эти супы, салаты, потом уже мучные, кондитерские дені баралар. Ағабартын астывыт, ағабартын вердевіт. Кухненым? Ага, кухнеға, тоқ национальный кухненым вердевіт. Ворскилска манна бастан колледж петігігер тоғыдавыт конкурс. Олада оғо қандық біле күстек оғынытты таланылар болық бітті. Әме асастан көрділілер, бардың модулінен ағырықстан түн біле оғы көрділер бәйтін, оғынтан біле көрімміт, оғының таламмыт үйерді біт, жарықты біт, оның босылына ай болар тоқы мекітті біт. Кондитерскай, поварской, де?
На ресторанный сервис. Оголор год, юрина, четыре гитет, ехилера хайдагай? Это, кондитерская гитарик бит, был хангарды гитта вот. А так, тоха, поварская га, икки еще весь месте была чуд, тоха, не ресторанный гмен, уже, еще кис, кашта. Там был уже кюскажар, там вот уже, мосты месте. Сиди. Мосты месте будь жаврых. А мы сказали, что люди хотят, то я хочу, чтобы все заочно отнюдь высшее образование. Но недавно видим то, что одновременно с полки лихости по навыше и лихо виден. Олина, ну тут сам он был с полки дым. Но ладно, а часа на рак родили ведь, дигна, средняя балгана. То есть, иди, инден, ведь гроха по духу. Конкультура, как бы была хана, если трудно, другие не клалдар. А кто он толбит им день? Кинек Артурага Эдер. Он это сразу лахар был бута. То есть он на то Эдер был бута не вертает чилер кюсте ахтер. Бартен доход чего, и че батик объяснять дилер. Колоро басы курска уже хас бир ике почти аста, он на кыр бала билдем. Бух учел тенюр факультативный задание дилер болдар. Оснащение, например, классов, учугай, олорубьях проектор надо уланна, компьютер олорух надо уланна, разу же компьютерный класс кирави, доступ бар, как и, например, к электронной библиотеке, то есть источники, откуда можно взять информацию об Ахмахам. Он еще один, он на олор, раз усадный кабитер, барбехелидер, на пятнесте олор, бяйден, когда начали совет, олора, Хорошо усадку на Хельбага били, на Кевсиллер, то улахан киндер усад сирене лахтарен. Он главный улан был агротехнический факультет, то есть сельское хозяйство. Олиген буйрахтиен улус надлах, особенно сахасиригер, где бие производство барте сиртен лавут, то есть картошка, овощи, она хвоин бедекоду. Он у кювертеллер. Он улана бу джигнен сельское хозяйство би будущий бит. Манхайна дахбут не бидере би чудиколар болавут. Самый надлах профессионал, то ки улен тургенек болар, блин, ну, без работы сенден сох, всегда надлах специалисты оралар. Академия база тегар? И к этому ничего не осталось, колледж был на интерлибите, аккредитация там, регистрация там, бартом барбута. И к этому ничего не осталось, там мин манна колледжка, колледж преподавателем был там, за технике направление тогда преподавателем на нулялибин, нулялибин то халдер, бедлигин из выпускаста, бас таки выпускаем за 18, он там за 19, он на за 20. Он на за 22 дня был бас такой первый курс олар. За технике олар группа хюрбебес олар. От того хюрбебес олар, хюрбебес места варта федеральной тока үпке федеральной үпке олар олар. Он на тон ол кенеттен бе олар бут дәчедік үренеллер. Бу за технике бас такой салатыгар, ите ол бас такой салатыгар, икки сыл ағысы үренеллерігер кенелер хүрдәк әлбәғы білеллер. Бастан основы за технике направление там дисциплина там беги уретавит рабочей программа ларга рабочей программа животновод дембар рабочей программа оператор машинного доения дембар он утаган олар бедерин селларгар экономический вопрос тарга правовой вопрос тарга юрдаган дисциплина бегитенен эмие блине олар ол курдук мин бир бейем основы за технии животновод оператор машинного доения он на управление структурным подразделением организации дене уретавин уретпит оларум бастан Уксун тесриттен келетчилер, оннаттан манна кирер олар хим бир конкурснан киреллер, аттестаты көрөллер, оннан кирерге содургу курдук наха болбатақынан баран аттестационный опсай баллара тюэсэлай алтта, тюэсэлай юз, этинек баллағы олар киреллер, оннаттан кирен бараннар, мин сана бар бу колледж кемегер уэренеллерегер бу специальнеске олар сайдалар дяхпин бағарабын, ол курдук первый курска кенел уэрене кирдахтарына бастан, конечно, адаптацияны бараллар, оннаттан қаз бирди преподаватель оларга бесте тус по методикалар, мин бе методика вот тан, и хитин нерер боллах пна,
боллар бун мин бастан, бастан киндер юретер бер, киндер бастыгы кантан хайжалларын, туак кабагаралларын, кайда олық тоқтарын, барты некендек бирди бейлерттен айтаммын, оғыларға син бир контакт болабын. Мен бу юрепет оғылар буттан үйіз курстары аттықпын бағарабын, зыты 18-тары. Бу манна юрепет оғылар билеген оттан мүтербиттерінен, мүтербит оғылар, бир кыз Хабаровской крайга Иванова Настя ден кыз быйыл хайын меха вэтин желаниятын этен турар. Ол Хабаровской крайга үлэли баран эрэбинден кресте ахап коска баллар, бүтербет оғылар буттан, бүтербет оғылар буттан әлбэк оға практиканы барахы дзивыттара. Оныттын манна денеттаққа үксілері бу бігігі агатубудугар қос үрдітенәрі үэрэққа кереллер. Экономическай факультетка, ветеринарный медицинаға, инженерный факультетка, онна лесной қайыстываға бу кирбет оғылар әлбэктер. Оныттын үгіз ағаяқ кіз бәтін тұн ине болар бұравынылан оғатыр өтен академ отпуска олар олар, үләлелілер. Мен бұ үгіз курстар зыты 18-тарға тұн білігін кураторынан үләлеге жабын. Бұғылару мен первай курстан өрәп бетім. Бұғылару тәңнер боллақ бұтына беге тұн бұлырын беге өрәқ бұт сүрдәғ әте спода бәрәдігінен сүрдәғ практикалақ, беге производственный практиканы қаянда барықтақ бұт. Производственный практикаға беге 100-400 жаз бірілдер. Ол ата ұйыстата бұғылар қағайыстыға барандар үшедік үлелен қымсан өрәпі білелерін кенлер өрәтектерін, білінектерін, ұлынықтарын нада. Оны мен бағар бұрдық жиханы үретем. Анығы оғылар қолауыр қотонтан ұрақ тұралар жиханы үретем. Сүйі ас төбеті ачаты жиханы үретем. Оныттан біліңі оға бұл сүйігі асқа ұрақ оғыз болу үретем дағыны мен оны сыстары өйіппін дейсаны үйбін. Мен бұ бәйім өреппет оғылар бұттан, бәйім өттін олын өретін тақайын бербет оғылар бұттан, практикаға хайдиларын көрдіққа оғылар, сүйігасқа олыс сығыннақтар, олыс үләхеттер, оныттан кейт ұлын істәлілері, кейт етін ұлын аллара, онына нұтчалы дағыны сақалы да түнен үрде қайдылақтық, өретін тақайылан тағыстылар демін бәйім өттін, еті тоқпын әтеуін әтеуін. Ол құрдық, олимпиада құрдықтарға беге бұл затехния направленията, Москваға бол бұл саха на молодежьтар конкурстарыгар, всероссийская конкурска, Маша Кириллова ден бастыгы местен ылан турар, номинант болан турар. Победитель ден болбута, оны тенге меха мекытты бербиттері. Оны тағынан бұ екіз курсарттан бұ беге ғылды олар арты қайсы техникумығар, ғылайы үйіз төгіл бүтін беге региональный, всероссийской, региональный, всероссийской олимпиадаларға кіттамыд, әме жүддәк сетегіләқті кіттамыд местел әйбіт. Оны тұмын бәм қарамандай кіттан оғылыру өретер бір, етіндік ұқылуынақтық оғылыр бұн ұттаны мехалайын ідді Мен мин тон бу кепсир боллакпына беге үйрөтөр бу направление бут сүрдөк олоққа тыға айстыбы тегер хүсіде хүрдәк надалақ дегеніңбін бағыр хұрықтыр өйділері болу бұ тоға колледжка екістен бұ направление за техния болу дегеніңбін болақтарына бастық основатын хамай ғыламная бұ Қылғыз үйретігі кенер практикаларын барықтарын дейханы үйбін. Дәуі де пандемия бол бұтын еннегер. Бігі сүрді әлбәк практиканы баран кәлі бет. Ус алдан құрдық бігі договардақ бұт. Бүрті қайыстыватығар договардақ бұт. Манны пілем қайыстыва договардақ бұт. Оны бұйылғаттан бұ бігі саға генофотына еті Якутский скот Артемьевтағы кітті договардағымын. Олар тастаққа тақсандар үрді әчудік бірі үстата үлелен қамсан кәлілер. Ол олар бұл міне яқыттан білігінер яқпен олыз бағарабын. Болар үлелелерін кәндерігер Саша, тұрам көрдірі Саша, Аргунов Саша, Аргунов Саша, Аял Яковлев, Аял Яковлев, Эрхан тұрары, Челбердерев Эрхан, онна Никитин Миша. Болар ұттан үйі көрін көбістігіл бұ Челбердерев Эрхан екіз курс старысты, үшігей өріқтәғы ұттан әтлешінік оғы үрдәғы бартығар ұлыныңыз Эрхан бағалысты олар дей. Оныттан бұ үз тұрар олаттыры үйі көрі ғыт, маны тағынан атын оғылар үйме бағылыр. Мен бұ оғылыртын жет тұқчен бұлыргы бәйбін сананы лабын сөп. Хүрдәғ үләхеттер, әйгетті маңда білігін бағыр көрі олар үргіт болу, бұ бөртті қағайыстыватын үләхеттері, специалистері, бөртті қағайыстыватын директора. Бұ оғылыр бұлырын батчаларға жыватнавод, бұ туғат практикаты, производственный практикаты ертақсандар. Үрдәғ үшігәлдік үлелі әбіттірі. Ол құрды кенлер фермаға, оператор машинава дайене денге, дайарканан үлелі әбіттірі. Үлі жағын бардың тұтуған тұрандар, оны тағынан жекенлер забойнай пуыңа.
почти сюз бегонча ынах төбөтүн. Ону таһанан сылгы төбөнү. Боголор илилеринен оттон күз көмө бүгүтүнүн үрдөөчүдүк илен сагалан онно өлөлөппитими халаячылар баалар. Олорго улакан макталбын жердебин боголорго практика бар быттарыгар. Онотон бу оголор бейлер оттон үрактаг белестег билилерин ылынык болондор үрдөөчүдүк өлөлөбиттери. Ону таһанан же тастака тастандар эми үрдөөчүдүк беги Якутский скоттан наачвей кенегенен наградаланын турабыт. Благодарственный хоругунан боголор жеттен үрәләре хамдастыры кенләр халаячылар бәйләре көрә беләҗәлләр. Тоһа белән кибдимнән бирнең тох җаннар бар көмелһемне бәме белә дебетер тохтах бит. А сөйләр дәх бит, ноһыгар дәх бит. Аны җаннар бар белә өйрәнем мен ин тогым билбә тохтары гәр мин көмелһемне мен хәлләхтен кая кит бит. Бәме атак кудар сүрдәт нәр тохтах бит булган ахмында. Бар бит преподаватель мен дим. Вот. Булам бар. Мен манеки битимден тох за техниктен тох лидерское качество лахте менки битим. Тох жонноро салбуяр холобура кинитен тох тотулуктак по комплекс кайда хэджерттан. Касылай бонетировка италлар, ол бонетировканын көрөнөр хайылдар бо. СХПК хэджер боллади. Расход, приход, индивик көрдүк. Алиген лидерское качество ларнан ки битим. Бойнена Қас практика арты өте, үш практика арты өте. Барыта білі бірік дәхін практикалар. Оланы білі теоретически бой баралар. Гүй өрен бір тоқтар бұтын ұжа білі практика арты өттен бұтын ұжа білі білдер. Кеге өренлері енген, әпкі өретелері, үші өретелері енген барыта білдер практика арты өттірге. Главны, маны кері болық қатынан басы курсқа бәға доғырдор күтігар ең. Оны группниктар күтін Қасыр группа арысаңы практикалына бар әқтін әп қолы бұра. Оны кәлбаға білі әп қолы бұра. Бір әжі ваққа. Мен бәй іс әтім. Тоқ, үшеген білі бұй әраққа бұй группа өтерден. Білі практика бар өтін білгі талдар. Тұс-тұс па оғатақ білі бәрі білгі әрттақ бұдынан бұдан тепшеке олар білі. Кемер әбілбә болана білі табары әбілер әйінен. Бұдан өлі дейгер практиканы ағырға тепшеке олар. Табарыстарын көмілі әлдер. Конкурстары ең бұнда үші Тох уярах бити хел конкурс болачы мен коллабора бастыгы курска шаг буду шегер кытта дидим. Тох чен темам тогата. Сублимирование ян биле эти кайыгын коллабора вакуумнугун. Аны биле уутун абарар чанын биле тэхэ срок хранения улатар дед. Биле продукты питания ин срогун улатнара ут дед темага. Ну бастыгы курска кытта дидим. Оскола генеттар олагат нэв шаг буду шей студиен гене. Инде ян хоп. Мана кирек гетер уна коллабора тох. Преподавателерге үчөдү сыгына жакына да, уна преподавателерге татанга жакына да. Тоо жетер преподавателер араны күрөк тегелерге эн жаллары олуна оголору көрөлөр болду колдора. Онун мана сыгына агындыр. О элен преподавателерге катта хатта катна араны олимпиадаларга колдора ысып таасылай болар. Олуна барга жакдын ха. Уна араны научный конференциялар ата Россия, Всероссийская дар эм барбалар. Олуна эм барга жакдын хаптыр. Эти абдымына каттарга да ягатугу берет. Тох опыт берер колбара практический индивика көрдүк. Блин, теориятын астын хэп, уна практическийын ытаргынар болы қытынан кеті хэп бо, семестр бүтердулы. Оны бар, оны кәті спеккат, ихе уже практикалына бары қытын хэп. Оны практикалынан кәлі, практикалына бол бақы, тоққа күректеге барын кәлі қыты хэп. Ол күректеге ханға туы білен кәлі ат қылы бұры. Макет кейін тұтан көрігі тоқтарын, мастарынан, сиркулдарынан ең. Тухтарын бандитировка и нонгороуд, он награзу билягат, адда тухтар гаттар. Алиген барага чапчиги курсовой и нонгорога. Ну тух, тихо. Туманда, бу юрех коопсайнен биле үксе практика надалага бит. Дэдэха биле, билин бару жа куттаналлар бу биле. Имбир бастыгытын юлиги болаха, бастыгытын көрерим олаха, имбир халлаха. Оны биле преподаватель көрен туран эйяхо камелештанын, он тойын биле ахар бо практикандан эмбахтык занимайсы гындаханан юрахын битерам уйлағы кирек гэрин чапчики ола биле уже опыт тахын мо, билағын мо кайда тутарга хабар гэйн ден. Олихин онон үшой бу юрах. Преподавательдар уланы кайлар, юрах студенларгы поддержкалылар, үшой. Антон же, бу кэнеттен үс сылақ дей? Үс, икки хыл он, он иш. Меха бар, мен қалауыра бұл манна академ ғаңатын керем үрдетіне бағыр. Ол өтір мой бизнеске керем. Бұл академия бәдер. Коль университетке бәдер.
Тон бланым ден бәм бизнес арынык кумбалан халура сахасирир. Карттагалым аттан карттагалам әлбәтендәре халура. Мен билен бәм тох рыболовстван рыболовстван төнен барык мара республика егер. Бу манан битерәмман бу ерәхүм битерәмман дашыман нәгә ирәм моло. Онна тох бәм күрдүгә мен оглар гостуяннарга йөри биле ерәх кенем билек мара били преподаватель булып мара. Да, а я уже направление на это направление на курьер. А так бы я кого было преподаватель для хумара. Мы бы я хотел абитуриенты день какие-то как бы там. Ну то хотя бы были, а я хотел каких хумар там. Вентиляция. Вентиляция. Тон древняя латан, да, на кто говорит про гаем. Были минки дамне. Еще люди говорят, обычно кунга ищу пару было, полтора час. Он умеет переменалахи. Тон учиталарин, учитель, добрый дарбар, камалихадар, хайлар, тухара, видео, хангар, хангат, вестехане, практикаларин, иген, вот он ссылка бильдем балалар, практический дембар, теоретический дембар, тон туха судьопыт, на мой судьопыт, бусыл якутский скот денга, он на туха мясной двор гайме практика на гасный опыт.